Musica bravi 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 Bella, bella Caspero, c'è quella al centro Tuo Marco, tu me lo parla Buono club Pure, pure, pure Bravo Fuori, fuori, fuori Scarica, scarica, bravo Ehi, ehi, ehi Bravo, bravo Calmo, calmo, ricomincia se no, ricomincia Mi sale, che sale Dai, uno ha asciutto la colonna, uno mi slope Ehi, ehi, ehi Ehi, ehi Che potete, uno vince Ehi, ehi Bravo, bravo Ehi, ehi Dai, dai Ciao Oh Ehi, ehi Oh Ciao Marco Oh Fuori, portalo fuori Guardalo fuori Provaci fuori Non fai niente Provaci, puoi andare In due In due In due In due Ehi, ehi Ehi, ehi Ehi, ehi Ehi Bravo Agi Au